Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иаԥсоу». Сынтәа иазгәаҳҭоит Аиааира 31 шықәса ахыҵра. Ари амш ҳтәылаҿы ихадоу ныҳәоуп. Аԥсадгьыл абзиабара, абызшәа аиқәырхара, апатриотизм, арҭ зегьы ҳхәыҷы аахыс иҳалааӡоуп. Уи зегьы ахыҵнахуеит аҭаацәараҿы. Ари аус аҿы еиҳагьы ицхыраагӡоуп ашкол. Ҷыдала ҳалацәажәарц сҭахуп аррақәранӡатәи азыҟаҵара ашкол аҿы. Асовет аамҭазы ари амаҭәар акыр хшыҩзышьҭра аман, аха аамҭак азы ашколтә программа иалган. Анаҩс шықәсқәак ҵуеит уажәшьҭа, ҩаԥхьа аҵаратә программа еиҭа иалагалоуп. Ишԥамҩаԥысуеи аррақәранӡатәи зыҟаҵара аурок? Аҵаҩцәа азҿлымҳара абанӡарымоу? Иланааӡои ахәыҷы, инарҵои, насгьы дыззыҟаҵои? Ишахәҭоу аурок амҩаԥгаразы арҵаҩцәа рыла еиқәшәоума, мамзаргьы уадаҩрақәак ыҟоума? Иабанӡахадоу ҵакыс иамоуи ҳаамҭазы ари ахырхарҭа? Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу» аҿы. Ишаԥу еиԥш, ҳдырраҭара алагамҭазы ишәсырдыруеит ҳасасцәа. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ арҵаҩы Алиас Ниазбеи-иԥа Абашиӡе. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ арҵаҩы Денис Адамыр-иԥа Кәыткаиа. Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ арҵаҩы Асҭамыр Денис-иԥа Гогәуа. Бзиала шәаабеит зегьы ҳдырраҭарахь. Аханатә ишысҳәаз еиԥш, нас ҳалацәажәоит иахьа ашколқәа рҿы аррақәранӡатәи амаҭәар шымҩаԥысуа. Нас ари аиҳараӡакгьы уажәы ҳалацәажәарц заҳҭаху, нас Аиааира амш ааигәахоит, ари нас зегьы ибзианы еилышәкаауеит, ара зегьы-зегьы еидҳәалоуп. Раԥхьатәи сызҵаара, нас, ишышәдыруа еиԥш, асовет аамҭазы арратә зыҟаҵара ашколқәа рҿы акыр даараӡа хшыҩзышьҭра аман, аха нас аамҭак азы ус еиԥш иҟалеит, изыхҟьазаалакгьы уи мҩаԥыргаӡомызт. Аха уажәы ҩаԥхьа еиҭа иалагалоуп. Абри ҳашколқәа рҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы шаҟа ҵуеи абри амаҭәар аларгалеижьҭеи? Апрограмма алыргеижьҭеи, аибашьра анеилга амышьҭахь, нас, 2000 шықәса инаркны, абри аррақәрынӡатәи апрограмма иалагыланы ахәыҷқәа ирызнаргаратәы уҩыза аҭагылазаашьа ҟарҵеит. Уи, нас, ахәыҷқәа ирыланааӡоит, аҿар еиднакылоит, ҳапрограмма инақәыршәаны имҩаԥаҳгоит убри. Еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Аусмҩаԥгатәқәа. Зегь раԥхьаӡагьы шәыззааҭгыларц исҭаху, нас, абри шәара имҩаԥыжәго аус, ахырхарҭа, ҵакыс иамоу шәгәы ишԥаанаго? Ҳмаҭәар 10-тәи, 11-тәи класс итәоу аҵаҩцәа рганахьалоуп иаҳа изызку. Уантәиоуп ишалаго иара абри ҳмаҭәар ахәыҷқәа реилыркаара, рбара, рырҵара. Ари аҿар еиднакылоит, иднарбоит раԥхьаҟа ашкол иалганы аҵариурҭақәа ирҭало, ма аҵариурҭақәа ирҭалаанӡа арра ицо аҿар ианнеилак арра ирзыԥшу. Уа ҳпрограмма инақәыршәаны ҳара атематика ҳамоуп, дара идҳарҵар акәу, арра инеиаанӡа ирдырыр акәу аԥхьатәи арратә хьыӡқәа, атәылахьчара аминистр иҟоу, ихаҭыԥуаҩцәа иҟоу, убырҭқәа иазырааигәаны абџьар аганахьала иуҳәозар, иарбан бџьару арра ианнеилак дара ирықәшәо, иарбан ҟәызтәу техникоу иҳамоу, аус адулашьа уажәы иазырааигәаны арра ишыҟоу еиԥш, атехника иақәыртәаны усҵәҟьа идҳарбом, аха иара атеориа аганахьала ҳалацәажәоит, афильмқәа иара убри иазку, иара ҳаибашьра аганахьала ҳаиҳабацәа аиааира анаҳзааргаз рхы иадырхәоз абри аганахьала аҿар идҳарбоит, ирабжьаҳгоит. Хәарҭас ирынаҭо ари ирыланааӡоит раԥхьаҟа апатриотизм аҿар изызҳауа, идҳарбаз убри аганахьала, ҳазлацәажәо убри аганахьала, ари ҳаиҳабацәа иаҳзааргаз аиааира даара ашьа рацәаны ишыкаҭәо убри рылаҳааӡоит, идҳарбоит, ирабжьаҳгоит, еилыркаарц. Уи нахыс ашкол ианалгалак дара арратә мҩа алырхыртә еиԥш иазнаҳгоит. Хәыҷы-хәыҷла. Абри хазы аметодикак аԥҵаны иҟоума, иаҳҳәап, еиқәыршәаны абри аурок амҩаԥгара азыҳәан? Аметодика аганахьала шәара ижәдыруеит, аҵара-усбарҭа аминистрра досу иарбан занааҭзаалакгьы арҵаҩцәа ахәыҷқәа рҟынӡа инарго аметодика ыҟоуп, аха ҳара ҳганахьала, ҳара хәыҷӡак арра амаҵзура ахәыҷқәа иаҳа иазааигәан иҟоу аҩныҵҟа арра ианнеилак, хәыҷӡак еилыркаартә еиԥш, хәыҷӡак аџьбара ацҵаны. Абжаҩык аԥхьа-аԥхьа ианааилак, ианақәшәалак 10-тәи акласс аҟны ҳара ҳмаҭәар хәыҷӡак ирзеилкааӡом иахьа иҟоу шыҟоу. Аха хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷла апрограмма ишаҳәо еиԥш, абри атеориа аганахьала ауставқәа роума, ауставқәа рыхкқәа рырҵара, дырбара, рзеиҭаҳәара ҳаналагалак, аилкаара роуеит рхы шымҩаԥыргаша, иҟарҵаша, шыҟарҵаша. Уажәы ҳҩыза ҷкәын ара иҳәон арратә званиақәа. Аԥхьа убри ала ҳалагон. Досу арҵаҩцәа, уажәы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа арҵаҩцәа абри амаҭәар мҩаԥызго, рызегьы аус руеит, арра маҵзура рхыргоит, мамзаргьы, уажәы урысшәа уҳәозар, в запасе ҳәа. Досу азваниақәа рымоуп. Вот, рхәыҷы аурок аҩныҵҟа ирҵаҩ иахь званиала, шԥасҳәари, нас диацәажәоит. Аиеи, диацәажәоит. Егьирахь, методикас иҳамоу ҳара, иаҳа инарҵаулан ахәыҷы аилкаара иоуртә еиԥш, уажәы атеориа аганахь иуҳәозар, егьыс апрактика ҳанизышьҭоу уи аганахьала уажә шьаҿеиқәшәала аныҟәара аганахьоума, мамзаргьы абџьар еимыхны еибыҭара аганахьоума, меры безопасности ҳанизышьҭоу убри ҳацныҟәон. Убри ҳақәныҟәон, ҳацныҟәаны ахәыҷы хак имоуртә еиԥш, ашкол ахь дшааз еиԥш, аҩны аадгьежьыртә еиԥш, убри ауп хықәкыс иҳамоу. Егьыс, ари аметодика ҳаншәызҿу, уи аурок ианалагатәу, ишалагатәу, шаҟа аамҭа ахәыҷы аамҭа ииҭатәу, уи зегьы ҳацныҟәоит, ҳацааиуеит. Егьыс абас ауп, абжаҩык ирзеилкааӡом ас иџьбараны ахәыҷқәа ҳазрацәажәо иҳәан. Ахәыҷы иаразнак, ҳара хықәкыс иҳамоу ахәыҷы ашкол далганы арра маҵзура ихгара даннеиуа аамҭа азыҳәан ахәыҷы дыхҩазароуп, еиликаароуп, еиликаауазароуп дахьақәшәаз, дахьнеиз, изыԥшу даннеиуа. Изыԥшу. Убри, егьыс ари уажәы, урысшәа уҳәозар, гражданская дисциплина ҳанизышьҭоу, уа хәыҷӡак ҽакала имҩаԥыргоит. Ҳара ҳмаҭәар арра азыҟаҵара иазкуп азыҳәан хәыҷӡак адисциплина иаҳа ихадоуп, ажәакала. Иаҳа ихадоуп, хымԥада. Дара ахәыҷқәа ишԥарыдыркыло, нас, зегьы еиԥшӡам, еилкаау усуп, аха абри амаҭәар шԥарыдыркыло дара ахәыҷқәа? Ахәыҷқәагьы, нас, зегьы знеишьак-знеишьакгьы рымоуп. Аха ирыдыркылоит ибзианы, насгьы абри аиндаҭларақәа анҳамоу, зхы бзианы имҩаԥызгаз даналукаалак, уи иаҳагьы игәы иаахәоит, нас ҳаргьы азыҟаҵаҩцәа ҳгәы иаахәоит рҩыза аҵаҩцәа бзианы рхы ахьымҩаԥырго. Аинтерес абанӡарымоу иахьатәи ахәыҷқәа абри амаҭәар? Аҷкәынцәагьы аӡӷабцәагьы еилых амаӡам, амаҭәар зҿлымҳарала иазнеиуеит. Кызаҵәык хьысҳарас иҟоу ахәыҷқәа абри аиндаҭлара ахь ианцәыраҳгома, мамзаргьы џьара ашкол аҩныҵҟа усқәак анымҩаԥаҳгома, маҭәала еиқәшәам ашколқәа ыҟоуп, ар маҭәала. Избанзар, ҳара ахәыҷқәа ирылаҳарҵәароуп абри абзиабара. Армаҭәа аганахьала. Аиеи. Уи аҿы ашкол шәыцымхрааӡо, иаҳҳәап, мамзаргьы аҵараусбарҭақәа шәыцымхрааӡо, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа, ианамуӡах аҭаацәагьы убри аус аҿы шәывагылар ҟамлаӡои, иаҳҳәап? Уи аганахьала уҳәозар, ашкол изларылшо ала иҳацхраауеит, аха ашкол амчгьы уиаҟара идуӡӡам, ҳара ҳадагьы уа ирацәаҩуп, иара ашықәс иналагӡаны ашколқәа имҩаԥырго уҳәозар ауеит. Ус, ацхыраара аганахьала Аԥсны атәылахьчара аминистр ала иҟоуп иахьырыҩхьоу, абас ацхыраара ашколқәак шәҳацхраа ҳәа есыҽны ирыҩуеит, есааира ирыҩуеит. Уажә зегьы ашколқәа зныкала ирыцхраартә аҭагылазаашьа рымаӡам, изыцхраауа ыҟоуп, аха Аԥсны атәылахьчара аминистргьы иалшаӡом зегь зныкала зегьы рыцхраара. Абри аганахьала Ҳизҳауп, иаҳҭаху аформа ҳҭахуп, иақәнаго аурок амҩаԥгара азыҳәан аматериалқәа уҳәар ауеит, абарҭқәа ҳҭахуп ҳҳәоит, аха макьана хәыҷык иуашәшәыроуп уи аганахьала. Дасу иҳамоу ала, ҳара аҵара анаҳҵоз ишаҳдырҵоз ала, ишаҳбаз ала, или ҳара арратә маҵзура ҳхаҳгоит, уа аусура ахьаҳуа антәи иҟоуп инвентар уҳәар ауеит, иҳаман иааҳгоит, ахәыҷқәа лабҿабала идҳарбоит, иарбан бџьару иҳамоу, уи зегьы уажәы абџьар иара ҳтематика иану аганахьала уи зегьы ашкол иамаӡам иара. Арҭҟәацгақәа рганахьала иуҳәозар, иҟоуп учебникқәа ахәыҷқәа рганахьала, уи мана ҳхаҭа иаҳхәоит, мана ашкол иаҳзаанахәоит, мана ҳаиҳабыра ҳрацәажәоит, урҭ иҳарҭоит. Ианҳа абас дасу аус ахьиуа антәи ишилшо ала иааигоит, ахәыҷқәа идирбоит лабҿабы. Уажәы теориа аганахьала иуҳәозар, атеориа ҳахысит, нас апрактикала ишьақәырӷәӷәароуп ахәыҷы, атеориа заҵәык ала ахәыҷы изеилкааӡом. Абра абџьар аганахьала иуҳәозар, автомат аганахьала, автомат ахәыҷы иауҳәеит изызку, иарбан шықәсоу инҭрыжьыз, иарбан детальқәа, механизмқәа иамоу иара, убри зегьы ахәыҷы ианиауҳәалак, лабҿабала иурбароуп, иара имихроуп, иара ибиҭароуп, уи аганахьала уҳәоит, абџьар иара, атапанча уҳәозар, арҭҟәацгақәа рганахьала уҳәозар, аҟәылҵтәы техника аганахьала уҳәозар, ари зегь теориала ахәыҷы ианиуҭалак, апрактика аганахьала ианиурбалак, иаҳагьы ибзианы игәникылоит, аҵара даналгалак, иара даҽакала азхәыцра далагоит. Аганахьала схы ԥызшәандаз ҳәа ахәыҷы еиҳа дазнеиуа далагоит, еиҳа ицәанырра ааԥшуеит даҽакала. Нас ишышәҳәо ала, нас аурок амҩаԥгараҿы иахәҭоу мыругала шәеиқәшәаӡам, иаахтны иаҳҳәозар, насгьы абри аус аҿы адгылара шәызҭара акәыда изыхәҭада, уи знапы ианыда еиҳарак? Уи аганахьала абра ҳҩыза ҷкәын иҳәон, атәылахьчара аминистрра. Ацхыраара маҷымкәа иҳарҭахьеит, аиаша уҳәозар. Уажәы ахәыҷқәа атеориа анахыслак ашьҭахь, апрактика аганахьала уажә џьара ҳгарц ҳҭахызар, џьара ак ҳарбарц ҳҭахызар, мамзаргьы ҳархысырц ҳҭахызар, алшара анрымоу ахаан мап ҳцәыркӡом. Уи аганахьала уаҵәҟьа ацхыраара ӷәӷәа ҳамоуп. Егьырахь иҳацхраар акәда ҳәа азҵаара ишәҭиз аҟны, аҵара аминистрра ҳаҵанакуеит, аха Аҟәатәи аҟәша, управление Аҵара усбарҭа Аҟәатәи аҟәша. Аҵара усбарҭа Аҟәатәи аҟәша. Урҭ рганахьала ацхыраара ыҟоуп, аха ҳҩыза ҷкәын наԥхьан иҳәеит, ашколқәа зегьы, ашколқәа маҷӡам Аҟәа ақалақь аҟны, 14 школоуп Аҟәатәи аҟәша иаҵанакуа. 14 школоуп. Ари досу уажәы еиндаҭралак ҳамазар, аформа аганахьоума, амаругақәа рганахьоума, ари досу школцыԥхьаӡа ацхыраара рызҳамҭаргьы, иара абри аус аиндаҭрала аҟын иҳахәаша ҳақәдыршәоит. Егьыс уажәы шәиашоуп, ҳхьысҳауп, уажәы амаругақәа иаҳҳәап, уажә абџьар рыцқьага, ахәыҷы абџьар еимыхшьа еибыҭашьа иурбоит, аха ишрыцқьатәугьы иурбароуп, асеиф аганахьала асеифқәа ҳамоуп, аха ишҭаргылатәу, ишҭыхтәу, как урысшәа уҳәозар, правила хранения. Уи зегьы хәыҷӡак досу ҳшколқәа ҳҟын иҟамзаргьы, хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы ҳаԥхьаҟа ҳгәыӷуеит, иахьынӡахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа ҳкылсып ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Насгьы убри иацҵар сҭахуп, абри ахысра абџьар атәы аганахьала. Атәылахьчара аминистрра иаҳҭахуп есышықәса зегьы ашколқәа иҳацхрааны, ахәыҷқәа адәахьы апрактикахь идәылганы, ицәырганы, нас ҳхысра ҳҭахуп. Аха ус иалшаӡом ари зегьы, убри ауп, ахәыҷқәа ирҭахуп ахысра, аԥхьатәи ахысра. Еиҳа иазҿлымҳауп, нас ахәыҷы аԥхьа дынхыслак, еиҳа ҽакала иазнеиуеит, ҽакала ргәы шьҭнахуеит, ирыдыркылоит ибзианы цәгьала, аха абри иаҳҭахуп, сара сганахьала исҭахуп, ахәыҷқәа, ашколқәа зегьы шықәсык знык ахысрахьы инаҳгаратәы абри аҩыза алшара ҳауеит. Дара ахәыҷқәа рыбжьарагьы еимдаҭәоит, иаҳа ибзианы ихысны, иаҳа иақәшәада ҳәа аинтерес ӷәӷәа рзацуп дара. Ажәакала, нас, атеориеи апрактикеи еиваҳаргылозар еиҳа еиҳахои, ишԥалҵуеи? Атеориеи апрактикеи еиваҳаргылозар, атеориагь апрактикагь уажә ҳапрограмма иацааиуа еивагылан иаауеит, аха Абри апрактика мҩаԥаҳгарц азыҳәан хәыҷӡак ауадаҩрақәа ҳамоуп, абра ҳҩыза ҷкәын ишиҳәаз еиԥш, шықәсык аҩныҵҟа знык иадамзаргьы, абри ахәыҷқәа иаҳа гәыбылра ркыртә еиԥш, иаҳа зҿлымҳара роуртә еиԥш, ари знык данхыслак ахәыҷы иаҳа игәы ҽаԥсахуеит, даҽакала дҟалоит, ҽакала дахәаԥшуа далагоит зынӡа. Ари уажә ҳара ус ауп ҳшызнеиуа. 11-тәи акласс аҟны ахәыҷы дазыхиоуп ахысра. 10-тәи акласс итәақәоу 11-тәи класс анхыслак знык, даргьы абри убранӡа ҳнеиндаз, ҳаргьы знык ҳхысындаз ҳәа ргәы былуа, ргәы Рлеишәагьы аҽаԥсахуеит, даҽакала рхымҩаԥгара иалагоит, ари инаҳмышьҭыр ҳәа ишәоит. Уи усгьы иҟоуп, иаҳагьы аҵара бзианы аҵара иалагоит, избанзар атеориа ззымҭиз, иззымҭаз, аԥҟара ишаҳәо ала, аполигон ашҟа днаушьҭыр ҟалаӡом. Ари зегьы ахәыҷы раԥхьа иҵароуп, еиҭаиҳәароуп, ишеиликааз ҳа иҳирбароуп, нас ари аполигон ҳаннеилак, ихы шааирԥшуа, уаҟа абри аԥҟара ишаҳәо ала иааирԥшыроуп, ишахәҭоу ахәыҷы ианизымҵа, ианизыҟамҵа, инашьҭра азин ҳамаӡам. Ажәакала, школуп, аха арратә ԥҟарақәа зегьы ишахәҭоу Арра маҵзура зхызго рҟны еиԥшҵәҟьоуп, иазааигәаны убыс ауп ишымҩаԥаҳго. Егьырахь, ахысра аҟынӡа ҳнеиуазар, ахысра аҟынӡа инеиаанӡа ахәыҷқәа аҭаацәадырра раҳҭоит. Шәхәыҷқәа иҟоуп аҭаацәа, ну, изҭахым, иаартны, ихтны иуҳәозар, Уҩыза азин ыҟоума, аҭаацәа ирҭахуп, ирҭахым ҳәа ахәыҷы иахәҭоу апрограммаҿ ишахәҭоу шәазнеироуп. Уи аҭаацәа, шԥасҳәари, иаартны изҳәогьы ауп, схәыҷы, вот, хәарҭас инаҭои? Иабаиҭаху, иззиҭаху ҳәа иҵаауагьы ауп. Убри аҟынтә ҳара ҳганахьала аҭаацәадырра раҳҭоит, абас, абас, абри амш азыҳәан, абри амза азыҳәан ахәыҷқәа ашкол аҩныҵҟа ҳрацәажәахьеит, ирдыруеит, шәаргьы адырра шәаҳҭар ҳҭахуп, ахысра ишаҳго, шәақәшаҳаҭу, шәақәшаҳаҭыму, адырра ҳашәҭ. Уи нас ҳхалагьы иаҳгаӡом ахысра, уи ишьақәҳаргылароуп аплан инақәыршәаны, насгьы атәылахьча министр ирдыруазароуп ҳашцо, уи уа аполигон Ешыроума ҳахцо, ихакәзаалакгьы уа иҟазароуп, нас оцепление ҳәа изышьҭоу игылазароуп, зегьы ишахәҭоу. Уантәигьы ара аиҳабы дҳацырҵоит, уантәигьы аиҳабацәа ҳацырҵоит, амедикцәа рганахьала ахәыҷқәа зегьы ишахәҭоу. Уи нас иззырҳәо хымԥада ашәарҭадара азыҳәан акәхап, аха уи зегь шәара иазгәашәҭоит, хымԥада ус иазгәамҭаӡакәа уахь. Ахәыҷқәа ахысырҭа аҭыԥ аҟны ианнеилак, ақьаад ҳамоуп, приказ ҳәа изышьҭоу ҳамоуп, ашкол адиректор лнапы аҵаҩуп, Аҟәатәи аҵарадырра аҟәша аиҳабы лнапы аҵаҩуп, абри меры безопасности ҳәа изышьҭоу ахәыҷқәа убраҵәҟьа рнапы аҵарҩуеит. Ахәыҷқәа рҟынӡа инаҳгоит, иҟарҵара шыҟарҵара акәу, анаԥхьан ҳҩыза ҷкәын инацшьны иҳәеит, иҟауҵар ауа, иҟауҵар амуа. Убри иахмырԥаӡакәа, убыс ахысра аҟынӡа ахәыҷқәа наҳгоит, нас уаҵәҟьа досу ахәыҷы аинструктор ҳәа изышьҭоу аиҳабы дивагылоуп, ихала дҳархысӡом, ахәыҷқәа ахылаԥшра рыҭан, убыс ихысуеит. Ҳаисырц сҭахуп даҽа зҵаарак ахь, уи иаҳагьы ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас ибзиан иаадыруеит ахәыҷқәа ргәабзиара, рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Убри шәалацәажәарц сҭахуп, иахьа, иаҳҳәап, абри аурок ахь инеиуа ахәыҷы илшома убраҟа изықәгылоу ахыдҵақәа зегь рынагӡара, гәабзиарала изеиԥшроу ҳхәыҷқәа? Агәабзиара аганахьала нас ахәыҷқәа иазнеиуеит ибзианы. Иҟоуп нас згәы бзиоу, згәы бзиам ҳәа узыҳәар ҟалаӡом. Иацнеиуеит ибзианы. Ргәы бзиоуп, са сганахьала иуҳәозар, са схәыҷқәа рганахьала ааӡара иахьсымоу. Уҩыза Ус еиԥш апроблема ыҟаӡам, иаҳҳәап, ихәыҷы игәамбзиара иахҟьаны убрахь нас дымнеиуа, иаҳҳәап, уи. Ус шәҳәозар, абас аурок анымҩаԥаҳго, ус иҳамаӡам ахәыҷы дымнеиртә еиԥш, избанзар уажәы ҳара есыҽны Атеориа ҳарӡа, апрактика ҳарӡам, атеориагьы ҳашьақәҳмыргыло, ахәыҷқәа зегьы хысроуп, ахәыҷқәа зегьы рабжьаҳгароуп, иреилҳаркаароуп арратә маҵзура абри ишнеитәу, изнеитәу, иззын иаҭаху абри, изаҭаху вообще Аԥсны арбџьармчқәа иабарыхәо ҳәа, ари зегьы ахәыҷқәа зегьы иреилҳаркаароуп, дыҷкәыну, дыӡӷабу, зегьы аус аурок зегьы неиуеит, аха абри аимдаҭларақәа аныҟоу уаҟа уажәшьҭа иалаҳхуеит, еиҳа изылшо, еиҳа излымшо, убраҟа еиҳа абри ргәабзиара аганахьала уазцәажәар ауеит, избанзар иҟоуп ахәыҷқәа еиҳа изылшо, еиҳа еимдаҭларак далахәызар, аҩбатәи ахьгьы дугар ауеит, ахԥатәи ахьгьы дугар ауеит, аха иҟоуп излымшо, игәабзиара аганахьала, уажә исҳәаӡом зегьы хьысҳауп ҳәа, аха иҟоуп, уигьы аганахьала хәыҷык ауашәшәырақәа ҳамоуп. Ахәыҷқәа зегьы азыҟаӡам, уиаҟара ргәабзиара бзиаӡам зегь реиԥш. Аха ус уҳәар ауеит, еиҳа згәабзиара бзиоу еиҳа ирацәаҩуп ахәыҷқәа. Избанзар, уанӡа ишысҳәаз еиԥш, атеориа нахыс апрактикахь ҳаниаслак, иара згәабзиара хәыҷык ицәгьоугьы уигьы аинтерес изҵысуеит, абри са сҩызцәагьы аарҵоит, саргьы саарывагылан, сыҩндаз, схысындаз ҳәа, арҭ ҟәацга сыршәындаз ҳәа, схы ԥысшәандаз, абарҭ ирылшо саргьы сылсыршоит ҳәа, ус зхы аазырԥшуагьы ахәыҷқәа даара ирацәоуп. Уи иналагӡаны ашколқәа рҟны иазыҟаҳҵоит, амш аныбзиоу адәахьы ҳҽазыҟаҳҵоит, амш аныцәгьоу иара ашкол аҩныҵҟа иара аспортзал ҳәа зышьҭоу уа ҳнеиуеит, уа ҳҽазыҟаҳҵоит, ахәыҷқәа даара гәык-ԥсыкала иазнеиуеит, иргәаԥхоит. Иҟоуп хәыҷык урок аналаго ибналан ицақәоугьы ыҟоуп, уи зеицәаҳҵеи, уҩызақәагьы ыҟоуп, уҩызақәагьы аныҟалақәогьы ыҟоуп, аха еиҳарак ахәыҷқәа даара аинтерес рзаҵоуп. Сгәы иаанагоит, иаҳагьы агәацԥыҳәара роуан, иаҳагьы абзиабара роуан, абри атеориа анырзеиҭаҳҳәо, атеориа иаҵанакуа аматериалқәа лабҿаба ирбартә алшара рымазар. Ааи, уи аганахьала хәыҷык апроблемақәа ҳамоуп. Аха уи аҩыза алшара иҟоуп Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ашколқәа абри ҳмаҭәар иаҵанакуа ауадақәа змоу. Аха ашколқәа зегьы рҟны ус иаҟаӡам. Иаҳа иналукаартә иоуп убарҭ ашколқәа абри ауадақәа змоу рыҩныҵҟа ахәыҷқәа, аҵара зҵо ахәыҷқәа абри амаҭәар иахысуа, иаҳа аилкаара рымоуп изакәу, ирзеиҭарҳәаз, ари ахәыҷы ианизеиҭауҳәо, ианиурбо, иаҳа игәникылоуп. Убри аганахьала хәыҷӡак ҳхьысҳауп, аха шықәсқәак рыҩныҵҟала ҳазегь ҳманшәалахоит ҳан убри аганахьала. Ҳашколқәа зегьы рҿы иахьатәи аамҭазы абри арра азыҟаҵаратә маҭәар мҩаԥыргома, насгьы арҵаҩцәа рыла ҳаиқәшәома? Хымԥада. Хымԥада. Иҳамоума? Аҟәа араион ауп ҳара иаҳдыруа, ҳара ҳазегь ҳаибадыруеит арҵаҩцәа. Аҟәа ақалақь, ааи. 14 школ ҳәа ыҟоуп иаҵанакуа абра, ҳазегь арҵаҩцәа ыҟоуп, ҳазегь аимдаҭларақәа ҳаибабоит, ҳаиқәшәоит, ҳаицәажәоит, дасу изымдыруа еибаҳҳәоит, аӡәы иҵаҳҳәаруеит, абас ҳхеибарҭәаауеит, ҳаицәажәоит, уи аганахьала Аҟәа ақалақь аҟны проблема ҳәа шьурҭак ҳамам, зегь рыла ҳаиқәшәоуп уи аганахьала, акадр аганахьала. Абри амаҭәар амҩаԥгаразы ашкол ахь инеиуа арҵаҩы уи дабазыҟарҵо, иаҳҳәап, хазы ус еиԥш акрыҟоума, мамзаргьы уи арра иадҳәало, дызусҭазаалакгьы мҩаԥигарц азин имоума? Хазы аӡәгьы дазыҟаиҵаӡом. Досу ашколқәа рҿы аус зуа, мана арра маҵзура ихигахьеит, мана арра маҵзура ихигоит, мамзаргьы атәыла ахьчара аминистрраҿы арра маҵзура ихимгозаргьы, егьырҭ аструктурақәа рҟны аус иуеит. Убри аганахьала, дисциплиноума, ахымҩаԥгашьоума, мамзаргьы ириҭо аматериал аганахьала аҵара аниҵоз, ииҵаз ауп, жәакала иуҳәозар, ахәыҷқәа рҟынӡа инаиго. Уи аганахьала ахьысҳара ҳан акагьы аҟаӡам. Арҵаҩы аурок ахь днеиаанӡа ириҭо апрограмма инақәыршәаны абри амаҭәар, аматериал имоуп, аҵара аминистрра аганахьала ишьақәырӷәӷәаны ҳа ҳҟынӡа илбаауеит. Ҳара убри инақәыршәаны ҳҽазыҟаҵан, аурок ахь ҳцоит, иаҳдыруа ахәыҷы рзеиҭаҳҳәоит. Иазгәашәҭарц сҭахуп, школ цыԥхьаӡа аӡәиоума иҟоу, мамзаргьы ҩыџьа-хҩык ахьыҟоу ыҟоума? Иҟоуп ашколқәа дуқәа, ҩыџьа-ҩыџьа иахьоу арҵаҩцәа, иҟоуп ашколқәа аӡәаӡәала иахьоу. Ааи. Заҟа сааҭ азыԥҵәои абри амаҭәар мчыбжьык ахь? 2 сааҭк азы иахҵәоуп. 2 сааҭк. 10-тәи акласс, 11-тәи акласс, 2 сааҭк, 2 сааҭк иахҵәоуп абри аматериал. Амчыбжь аҩныҵҟа 4 сааҭк алҵуеит. Амчыбжь аҩныҵҟа, 10-тәи, 11-тәи класс рыҩныҵҟа 4 сааҭк алҵуеит. Иацышәҵарц сҭахуп ҽакгьы, нас, арԥарцәа ртәы еилкаауп. Нас уи зегьы аинтерес рымоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха абри аҭыԥҳацәагьы абри аинтерес анроуа ҟалалоит, иара арԥарцәа иаарыдыҩло, нас иаҳбоит еиуеиԥшым аусқәа анымҩаԥыжәго, нас игәаҳҭахьеит, аҭыԥҳацәагьы ирласны автомат аимыхра, аибыҭара, убри шәалацәажәар сҭахуп. Аҭыԥҳацәа еиҳарак изҿлымҳауп убри аимыхра, аибыҭара автомат. Насгьы уи аҩыза, ишԥарҳәо, арезультатқәа рымоуп, еиҳа аҷкәынцәа арԥарцәа раасҭа еиҳа еиӷьны инеимырхо. Ажәа сышәҭозар, ҵыԥх аиндаҭрала ҳаман 12-тәи ашкол аҟны, сара сҵаҩы, ахәбатәи ашкол аҟны аҵара зҵо, усҟан 10-тәи акласс дтәан, ари амаҭәар дахысӡомызт, аха убриаҟара дазҿлымҳан дазнеиуан, ларгьы лҭахын лхы алалырхәырц. Дхагәԥҳауп, Салима лыхьӡуп, Џьон-иԥҳа. Убраҵәҟьа зхы алазырхәыз рыҩныҵҟа аԥхьатәи аҭыԥ аанылкылеит абџьар еимыхны аибыҭара аҟны. Уи узырҵада, уи амаҭәар Хәыҷыкгьы наҵаҳшьыр ҳҭахуп, уа иара убри аиндаҭлара анымҩаԥысуа, аҷкәынцәа рганахьала уҳәозар, аӡӷабцәа рганахьала уҳәозар, аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи хаз-хазы иҟарҵоит, аха аиндаҭлара анынҵәа, аамҭа ангәаҳҭа, лара аӡӷаб аҷкәынцәагьы рганахьала, аӡӷабцәа рганахьала иреиӷьу аамҭа аалырԥшит. Аамҭа рыман, ашкол аурокқәа раамышьҭахь ҳаизон, ҳҽазааҳҵон, уи ашколқәа зегьы рыҩныҵҟа убыс ауп ишыҟоу. Крацышәҵома уаҳа иҵегьы? Ашкол-интернат аҿгьы дыҟоуп Хагба Вероника. Уи зынӡа арекорд. Ааи, 3 шықәса. 3 шықәса. 3 шықәса Аԥсны аҩныҵҟа аԥхьахә аанылкылон. 3 шықәса. Еимыхны аибыҭара, аимыхра аибыҭара аҟны. Егьыс аҭыԥҳацәа иҵегьы иаҳҳәап, абри амедицина цхыраара аганахьала, ус еиԥш уи ахырхарҭагьы Ахырхарҭагьы ишԥаҟам, иҟоуп уи, нас, ари даара ирыхәоит абри ҳмаҭәар, Урыстәыла аҵараиурҭақәа иҭалоит, аҭыԥҳацәагьы иҭалоит амедицина аганахьала. Сгәы иаанагоит ишрыхәо убри ҳмаҭәаргьы убарҭ аҭыԥҳацәа. Дара ус уҳәароуп, аҭыԥҳацәа ари аҷкәынцәа иаарывагылан иаҳа иреиӷьны рхы ахьаадырԥшуа, уи аҩыза амаҭәарқәа ахьоуагьы ауп, уи аҩыза аиндаҭларақәагьы, иаҳа абри аҷкәынцәа ҳреиӷьхандаз ҳәа иаҳагьы рхы аадырԥшырцгьы убыс убранӡа инеиуеит аӡӷабцәа. Аҷкәынцәа ирывагылангьы ицо. Шәеилкаауп, нас, аҵара шықәс иалагӡаны шәара имҩаԥыжәгоит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Уи, нас, џьара ныҳәак иадҳәалазар ҟалоит, хазы аҵара усбарҭа ишәыднагалазар ҟалоит. Иаҳҳәап, ҵыԥхтәи ашықәс азы олимпиада ҳасабла иалагалан абри амаҭәар, иара убри аидеиа шԥацәырҵи, зынӡагьы ишԥаҟалеи? Иаҳҳәап, насгьы избан ус еиԥш изырыӡбеи? Уи зыӡбаз ҳа ҳнапхгаҩ иоуп, Кәыҵниа Руслан Шьоҭ-иԥа. Избанзар, ҳара ҳмаҭәар егьырҭ амаҭәарқәа инрыдыҳәҳәалоуп ишцо аурок ашколқәа рыҩныҵҟа аҟны. Аха ари амаҭәар џьаргьы уиаҟара, вот, адырраҭара ҳаналагоз иаҳҳәеит, 2000 шықәса анаҩс ауп ианаларгалаз. Убри аҟнытә хәыҷӡак иӡыргаӡамызт. Ҳаидтәалан, ҳаицәажәеит, убранӡа ҳнеит, абри амаҭәар олимпиадаҵас имҩаԥаҳгоит, ауаажәлар ирдырырц ҳҭахуп ҳара ҳус ҳшазнеиуа, ахәыҷқәа шазыҟаҵо, баша ашкол ахь ҳшымцо, ҳшымаауа, избанзар, иуаҳауеит зны-зынла абас ашкол аҟны иҟарҵои, баша инеиуеит, шьаҿеиқәшәала идырныҟәоит, автоматк еимырхит, всё, аҩныҟа ицеит, уи ацәажәарақәагьы ыҟоуп. Убри аҟнытә ҳаиҳабы ақәҵара ҳаиҭеит, ахәыҷқәа азыҟаҳҵалартә еиԥш, абри ишазыҟаҳҵо ашықәс аҩныҵҟа изхысуа атеориа, убри инҭагӡаны, олимпиада азыҳәан ахәыҷқәа алаҳхыртә еиԥш. Ҳара ашкол аҩныҵҟа ахәыҷқәа иаҳа изыцааиуа, иаҳа зҿлымҳара змоу, алхны, конкурсҵас ашкол аҩныҵҟа иааҟаҵаны, абри олимпиадахь ицәыраҳгеит. Заҟа еицлабра рыла ишьақәгылаз уи олимпиада? Етапла ишьақәгылан уи олимпиада, уа иаарԥшын абџьар аганахьала изакәытә бџьару, иарбан шықәсоу ианҭыҵыз, убырҭқәа зегьы анын, иарбан механизмқәа иақәгылоу, иара убри алагьы аԥшыҳәцәа рганахьала абри топографиа ҳәа узҿу, ҳҵара шықәса иалагӡан убригь ҿыц иӡырҳгеит абыржәы, аха аҿар идҳарҵоит, аус шу абнаҟны уаанхар, иҟауҵаша, ухы шаурԥшыша, акарта урҭар, убраҟа ахархәашьа, убри убыс ишьақәыргылан иҟаиҵеит, абас шьаҿа-шьаҿала, ашьшьыҳәа, Руслан Шоҭа-иԥа Кәыҵниа абри уалс иҳадиҵеит, абри ҟаҳҵароуп, имҩаԥаҳгароуп, ажәлар идҳарбароуп, абас ахәыҷқәа аурокқәа рҟны ҳазҿу идҳарбо, идҳарҵо. Да, насгьы дара ахәыҷқәа ирацәаҩуп. Даара ирацәаҩын зхы аладырхәыз ахәыҷқәа, даара ирацәаҩын. Ақалақь школқәа зегьы рхы Ақалақь школқәа зегьы ахәыҷқәа рхы аладырхәит, даара ирацәаҩын ахәыҷқәа, даара иргәаԥхеит, избанзар уаҟа ари акартала хәыҷык аус ану еиҳа уа ручкақәа укуп, алинерқәа ҳәа изышьҭоу укуп, ииашан иаҭыхшьа акарта аҟны уи ишуҭаху ручкала аиаҵәала уҭыхыр ҟалаӡом, уа иара акарта аҟны иааурԥшуа, уахьтәоу, уахьгылоу, уахьцар акәу, убри зегьы иахәҭоу аԥшшәала иаурбалароуп акарта аҟны, ишакәым иҟауҵар, уи ухәра убал иумоу иагнархон. Убри азыҳәан иаҳа ахәыҷқәа иазнеит ибзианы, даара игәныркылеит, даара иргәаԥхеит, нас олимпиада анеилга, ҳанеибаба ахәыҷқәа, даара иргәаԥханы ацәажәара иалагеит, иазнеит дасу иҟаиҵаз, дасу иашан иахьыҟаимҵаз, ишеицхырааз, абри алацәажәон. Уи нахыс нас ашколқәа анҳамнеи, ушьҭа абна ирзыҟамҵаз, ирзыҟаҵаз, убра ҳаидтәаланы ҳаицәажәан, ахәыҷқәа рхаҭа рхы дыриашо иалагеит. Иарбан школқәоу иаҳа аԥыжәара згаз олимпиада алҵшәақәа рыла? Сара исгәалашәо 10-тәи ашкол, нас сара сышкол иалахәыз зегьы абалла. Иарбан школу шәара? 2-тәи ашкол. 10-тәи, 2-тәи ашкол, усума? Сара исгәалашәо, иҵегьы Уа балла акәын ишааз, дасу ахәыҷы ихатә балл иман, ииҩыз аганахьала. Нас зхы алазырхәыз ахәыҷқәа рбаллқәа зегьы еицҵаны, иаҳа балл рацәа змаз убыс аԥхьахә ҳан. Сынтәа уи олимпиада ҩаԥхьа имҩаԥыжәгома? Ааи. Ааи. Ушьҭа ари нахыс ус. Ушьҭа аҩбатәи ҵарашықәса аналага убри аламҭалазы иналагӡаны имҩаԥаҳгоит ҳәа ус адҵа ҳарҭахьеит, ҳҽазааҳҵоит убри аганахьала. Ирацәаҩума, иаҳҳәап, абри ашкол ианалгалак, иахьа арра маҵзура аганахьала зхы зырхо, насгьы абри амаҭәар убри аҿы ицхыраагӡоума, шәгәы ишԥаанаго? Ааи, уи аганахьала уҳәозар, ашкол ианалгалак ирацәаҩуп. Именно аҵараиурҭақәа ирҭало арратә ганахьала. Иара абра ҳара Аԥсныгьы иҳамоуп, Аҟәа иҳамоуп, Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш ҵаҟаҵаратә ҵараиурҭа, арагьы иҭало даара ирацәаҩуп, аха уи еиҳа Урыстәыла арратә ҵараиурҭақәа ирҭало даара ирацәаҩуп. Сынтәа Аҟәа ақалақь иналга хҩык ҳхәыҷқәа, Аҟәа ашколқәа ирылгаз, Санкт-Петербургтәи амедицинатә ҵараиурҭа, арратә ҵараиурҭа академиа иҭалеит. Уи уа ус баша узҭалаӡом, даара ицәгьоуп, фышықәса рыҩныҵҟа ахәыҷқәа уа инхоит, уа иҟоуп, аҵара рҵоит. Уи адагьы даара ирацәоуп аҵараиурҭа ҿыцқәа Урыстәыла иҟақәоу, аҟәылтәи техника аганахьала уҳәозар, ахәыҷы дҭалар ауеит, ԥшьышықәса, хәышықәса инарылагӡан, аԥшыҳәҩцәа рганахьала аҵараиурҭақәоуп, уи Москва иоуп, абас ахәыҷқәа иалырхуеит, иаҳа здырра бзиа, иаҳа аԥышәарақәа рганахьала зхы бзианы иаазырԥшуа ахәыҷқәа роуп инарышьҭуа уахь аҵараиурҭақәа ирҭало. Егьыс аррацара аганахьала хәыҷык ихьысҳауп, избанзар, уажә ҳара арра ҳауп, иаҳбоит, усҟан ишаҟази уажә ишцои хәыҷык еиқәшәаӡом. Аҿар, абри уалс иҳадырҵаз ҳара абри ахәыҷқәа ирылаҳааӡароуп, арра изцар акәу, изаҭаху арра, изырҭаху абри ахәыҷқәа ҩышықәса инарылагӡан, 10-тәи, 11-тәи акласс, иара уи адагь ҳара 10-тәи класс иҟоуп абас аимдаҭларақәа ану, ахәыҷқәа еиҳа ибзианы изылшо, иазыҟаҵо, иахьаналаҳархәуа. Абри уалс иҳаду ҳара убриоуп, ахәыҷқәа ирабжьаҳгароуп арра закәу, изакәазеи арбџьар мчқәа Аԥсны иаҭаху, хәарҭас иҟанаҵо, абри рыла ҳааӡоит ҩышықәса инарылагӡаны. Нас иара ҳрылацәажәоит абыржә иааиуа Аиааира ду амш иналагӡаны абыржәы аимдаҭлара мҩаԥаҳгоит, «Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп» ҳәа ахәыҷқәа хәҩык, ахәыҷқәа дасу ашколқәа рҟынтә иалахәуп, хҩык аҷкәынцәеи ҩыџьа аӡӷабцәеи аимдаҭлара рхы аадырԥшуеит. Абас иҟоу аматериалқәа абас ҳхы иархәаны ахәыҷқәа ирабжьаҳгоит, идҳарбоит, нас иара убригьы иналагӡаны, ҵарашықәса иналагӡаны, аибашьцәа ҳа ҳтәқәа, ҳветеранцәа ашколқәа рахь ааԥхьара раҳҭоит, ахәыҷқәа ирацәажәоит, ирзеиҭарҳәоит ишымҩаԥысуаз аибашьра, иҟаз, ирбаз, ираҳаз, изакәазы иҟарҵаз, зын еибашьыз, абри зегьы абри дара лабҿаба аибашьра зхызгаз аиҳабы, аветеран иреиҳәарц. Абри ала абас хәыҷы-хәыҷла ахәыҷқәа ирылаҳааӡар ҳҭахуп, абыржәы иҟоу аус иаҳагьы ибзианы, аҿар рхаҭа аҵара ианалгалак, аҵараиурҭа иҭалаз, уитәи еилкаауп, ԥшьышықәса или хәышықәса инарылагӡаны ахәыҷы аҵара иҵанаҵы уи арра дыргаӡом. Но уигьы аҵара даналгалак ашьҭахь, шықәсык иналагӡаны ахәыҷы арра дцартә еиԥш. Аҵараиурҭақәа ирҭамлаз, 18 шықәса ихыҵуазар, аамҭа анааилак арра ацара, хатәгәаԥхарала днеины, арра днеины, арра ахәыҷы даннеилак иҟаиҵо, идырҵо, идырбо, ииашаны ихымҩаԥгашьа, ҳаԥсадгьыл Аԥсны ашәарҭа иҭагылар, ихы шааирԥшра акәу, ииашаны ҳаԥсадгьыл Аԥсны шыхьчатәу, убриоуп арра ахәыҷқәа иддырҵо. Убри аганахьала ахәыҷқәа ҳрацәажәоит, иреилҳаркаауеит, идҳарбоит, абри ҳарҭоит тематика иналагӡаны, абри аимдаҭларақәа зегь зызку, абри имҩаԥысуа ашықәс аҩныҵҟа абас, аиааира аганахьала уҳәозар, иара Аԥснытәыла ахьчара аминистр анышьақәыргылаз аганахьала, уи аганахьалагьы амероприатиақәа мҩаԥаҳгоит, маи 10, аибашьра анеилгаз, убригьы иналагӡаны абас амероприатиақәа даара рацәаны имҩаԥаҳгоит. Алиас Ниазбеи-иԥа, ҵыԥх иалгаз, иаҳҳәап, шәышкол дыҟоума аӡәыр арра маҵзурахьы зхы зырхаз шәышкол аҟынтәи? Ҳашкол аҟынтәи иҟоуп ирацәаҩны, Урыстәыла иҭалаз рацәоуп. Хырхарҭа нас еиҳарак Ленинградҟа ицоит, насгьы Москва. Рызегьы абри ихрызалҵыз, нас иаҳҳәап, ихыҟоу алимит, рызегьы иҭалоит. Ҳашкол аҟынтәи рацәоуп иҭалаз сынтәа. Даҽа зҵааракгьы шәызааҭгыларц сҭахуп, нас, ишиҳәаз еиԥш, аҵара иҭало, ааи, еилкаауп, уи нас арра дыргаӡом аҵара далгаанӡа, аха нас абри арра ацара иадҳәалоу апроблемақәа даараӡа ирацәоуп, имцо еиҳауп ицо раасҭа, иаахтны иаҳҳәозар. Изыхҟьои убри шәгәаанагарала, насгьы маҷӡак иазыҟаҳҵоит шәҳәоит, аха егьа ус акәзаргьы, ахыԥхьаӡарақәа ртәы ҳҳәозар, даараӡа иԥсыҽуп нас ицо. Уи нас арра ицо, ашкол иалгаз, иазыҟаҳҵеит, нас ашкол далгеит, арра дцароуп. Иҟоуп, даӡәызар ауеит, ма аҭаҳцәа рҿы дымцар амуазар ауеит, уи зегьы са исзыҳәаӡом, избанзар рызегьы амзызқәа рацәоуп уа. Насгьы ма аҵара дҭалазар, еиҳау аҵара дҭалар, иаҳҳәап, ара Аԥсныгьы нас. Уигьы аамҭа имоуп уа, ма академически ирҭома или там ишԥаҟоу убри, ҳауниверситет. Ҳауниверситет, аи. Аи. Уигьы ихысуеит, нас, уахь иҭалаз дҭалеит, уи дузыргьежьӡом. Рызегьы мзызк амоуп, убри ацарагьы мзызк амоуп, аха. Иалшозар, жәак ацысҵарц сҭахын. Арра амцара амзызқәа рацәоуп. Анаԥхьан иҳәан еиԥш, даӡәызар ауеит. Уи Аԥсны азакәан ишаҳәо ала, уаҵәҟьа урысшәа уҳәозар, акатегориақәа ыҟоуп, арра игатәу, имцар ауа, иаармыԥхьо ҳәан. Уа уи азакәан иақәныҟәоит, уа хымԥада, аха ҳара абри ҳус анаҩс, еиҭа ҽа ганкахьала аус ҳуеит. Уажәы арратә комиссариатқәа ашәҟәы арзаҳал ҳзаарышьҭуеит, ахәыҷқәа уажәы абри ашықәс, 2011 шықәса иҩыз арԥарцәа арратә комиссариат ахь инаҳгоит, ҳаман ҳцоит. Уаҵәҟьа ргәабзиара аҭагылазаашьа шьақәдырӷәӷәоит, арра маҵзура ихигартә дыҟоу дыҟаму шьақәдыргылоит. Уажә иаҳҳәап, ахәыҷы игәабзиара ҽеимзар, ашәҟәқәа ицны даауеит. История болезни ҳәа изышьҭоу. Убри иацклаԥшуеит. Уаҵәҟьа военно-врачебная комиссиа ҳәа захьӡу еизоит. Ахәыҷқәа аспециалистцәа рахь иҩналоит, игәарҭоит ргәабзиара шыҟоу. ргәабзиара арра ацара иақәнагозар, уи асиа дануп. Нас иҟами амц зҳәо, амц рҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа рмоурц азыҳәан, ажәбатәи акласс, уажәы ажәбатәи акласс дтәами Даҳамгеев арратә комиссариат ахь, анаҩсан 11-тәи акласс, уи Аԥсны атәылахьчара аминистрра начальник аштаб аиҳабы ақәҵара ҟаиҵеит, 11-тәи акласс аҿы ианнеилак, ашкол иалгаанӡа еиҭарак инаҳгартә еиԥш. Ҽазныкгьы иахысыртә еиԥш, ргәабзиара аҭагылазаашьа гәарҭартә еиԥш. Нас убри инақәыршәаны, рықәра, арра маҵзура рхыргартә еиԥш ианаҵанаклак, 18 шықәса анырхыҵлак аамышьҭахь аповестка ҳәа изышьҭоу рызнеиуеит. Убысоуп аус шымҩаԥысуа ҳара ҳус. Ахәыҷқәа ашкол ианалгалак аамышьҭахь, ҳара инаган арратә комиссариат ираҳҭоит. Ааи, рдокументқәа абас абри иналагӡаны ҩынтә апроверка иахажьт, иалҵыз абри ауп. Уи нахыс дара рықәра анааилак, 18 зхыҵуа ма аҵараиурҭақәа еизылгахьоу, уи нахыс апроверкахь аннеилак, апризывной пункт аннеилак, уа игәарҭоит уажәшьҭа. Арра иаҳгар иауа, иамоу дара уи уажәшьҭа дара ишьақәдырӷәӷәоит. Знык иацысҵарц исҭахыз, ираҳарц сҭахуп ателехәаԥшцәа иахәаԥшуа. Знык арԥыс аповестка изнеит, дазҿлымҳамхаӡеит, аҭак ҟаимҵаӡеит, арратә комиссариат ахь дымнеиӡеит ианаамҭаз. Ҽазнык изынарышьҭуеит. Ҽазнык изынарышьҭлак ашьҭахь, ҽазныкгьы убас дазныҟәар, нас ашәҟәқәа, иахәҭоу ашәҟәқәа еизганы, районный отдел милиции ҳәа изышьҭоу аҟны арзаҳал ацҵан ихьӡ-ижәла ирышьҭуеит. Аԥсны аҩныҵҟа досу дшызнеиуа сыздырам, аха розыск дарҭоит. Военная, арратә прокуратура и аҩныҵҟатәи районный отдел милиции ҳәа изышьҭоу, убри азҿлымҳазаауеит, данырбалак аамышьҭахь иқәра аҵанамкхьеи шьҭа арра ацара, данырбалак аамышьҭахь военная комендатура дрырҭоит, убас нас арра дрышьҭуеит. Иацысҵар исҭахыз абра абри шышәҳәаз еиԥш, ари ҳара ахәыҷқәа аус рыдаҳулоит ашкол аан, ирабжьаҳгоит, иреилҳаргоит, идҳарбоит, ираҳҭоит аматериалқәа, абри арра изцатәу, аха уи нахыс ахәыҷқәа дара ашкол антәи аҩны ианнеилак рҭаацәагьы ирарҳәалароуп, ари ҳара ираҳҳәаз ҳа ибзиоуп ҳәа раҳҳәоит, ицатәуп ҳәа раҳҳәоит, аха аҩны ианнеилак изышәҭахуи ҳәа рҭаацәа ирарҳәар, уи нахыс ахәыҷгьы даҽакала дазнеир ауеит. Аҭаацәагьы убри аганахьала ҳавагылароуп, ҳацхыраароуп, урҭгьы рҳәалароуп изакә азы ицатәу, шықәсык, ма шықәсык бжак иналагӡан уԥсадгьыл азыҳәан аџьабаа убар, уи акгьы амаӡам. Уи иаҭахуп дасу ҳазегьы арратә маҵзура ҳхаҳгароуп, избанзар, иахьа уажәы аҭынчра ҳанхоит, аха уаҵәы иаало ҳаздырӡом, зегьы азыҟаҵазароуп, зегьы еилыркаалароуп изакә азы иҭаху, изакә азы иаҳҭаху, арбџьармчқәа изакә азы ицатәу, уи ҳара ишаҳҳәо еиԥш, абас аурокқәа шымҩаԥаҳго, абри ишаҳҳәаз еиԥш, дасу 10-тәи, 11-тәи класс ҩ-сааҭк роуп мчыбжьык иҳамоу, аҩ-классгьы усоуп, ԥшь-сааҭк роуп, аха уи нахыс ахәыҷқәа аҩноуп иахьаало, рҭаацәагьы рабжьаргалароуп, ирарҳәалароуп ишцатәу арра. Шәеилыскааит, шәгәы иҵхо даараӡа ирацәоуп. Нас абри шәара аус здыжәула ахырхарҭаҿ, иаҳҳәап, иҵегьы ҿыцлагалақәак ыҟазарц шәҭахызар, иаҳҳәап, иԥсахтәу ҳәа акрыҟоума, мамзаргьы иахьазы иҟоу азхома? Аҭак ҟасҵар аума? Иҟалоит, хымԥада. Иалаҳгалар иаҳҭаху, иаҳԥсахыр иаҳҭаху, абри атеориа аганахьала иаҳҭахуп ашәҟәы. Зегьы ирзеиԥшу ашәҟәы. Ашколқәа. Ҳара ҳакәӡам, Аҟәа ашкол акәӡам, зегьы Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо иҟазароуп ашәҟәны. Усҟан асовет мчраан иҟан ашәҟәы, НВП ҳәа ианҵаны. Убри азы ашәҟәы, сгәы иаанагоит, иҳалшап ҳәа, иҳацхраап ҳәа убри аҭыжьра. Иара аӡәыр аус адиуланы ижәдыруама? Аус адуланы иҟоуп, иҭыжьтәуп. Аматериал еизгоуп, зегьы рыла еиқәшәоуп, иаҭаху аҭыжьроуп. Избанзар, уажә ҳара Аҟәа аганахьала уҳәозар, ҳара ҳпрограмма ҳамоуп, аха Аԥсны иахьынӡанаӡааӡоз дасу даҽакала ироур ауеит, даҽакала, аха иара ахатә шәҟәы умазар, зегьы еицырзеиԥшу, зегьы уск аганахьала аус рулоит, иара уи адагьы есышықәса имҩаԥысуеит аимдаҭларақәа араионқәа рганахьала. Уаҟагьы ауп инеиқәымшәо уҩыза аҭагылазаашьақәагьы аныҟоу, изызку абас, дасу иара ҳашәҟәы ҳамазар, иара аус здаҳуло зегьы анҵаны, иара ишахәҭоу, абри иахьа абри актәи аурок абри иазкуп, аҩбатәи аурок абри иазкны, абас ишахәҭоу, абас ашәҟәы ҳамазар, убри ауп ҳара иахьа еиҳа-еиҳа ҳзыргәаҟуа, убри аганахьалоуп, абри ашәҟәы аганахьалоуп. Уажәтәи аамҭазыҳәан ашәҟәы ҳҩыза ҷкәын ишиҳәаз еиԥш, инаҵшьны сиқәшаҳаҭуп зегь рыла. Уажәы ҳара амаҭәар ҳанҽазыҟаҳҵо ахәыҷқәа рахь ҳнеиаанӡа, ҳара ҳаиҳабы, ҳнапхгаҩы Руслан Шьоҭа-иԥа Кәыҵниа ишьақәырӷәӷәо аматериал, урысшәа уҳәозар, в электронном виде иҳамоуп ҳазегь. Аурок ҳҽазыҟаҳҵарц азыҳәан уи ҭаҳгароуп. Уи хәыҷык ауадаҩрақәа ацуп, хымԥада. Избанзар, уи иахьаҟауҵо нак акәзар ауеит, аамҭа умамзар ауеит, ашәҟәы умазар, иаауртит, ахәыҷқәа идурбеит, абар абри атемоуп ҳазхысуа, абар абри адаҟьаҿ иануп, иаҳа уарманшәалоуп зегь рыла. Даҽакгьы азгәашәҭарц сҭахуп, нас араҟа ишәҳәеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа шеиҿышәкаауа, шымҩаԥыжәго, ахәыҷқәа ашколқәа рыбжьара ишеицлабуа, аха иахьынӡаздыруа, иара Аԥсны анҭыҵгьы ҳхәыҷқәа рхы аладырхәуеит, нас уажәы ааигәагьы иҟан, убригьы шәалацәажәарц сҭахуп. Хымԥада, хымԥада. Уаҟа рыҵшәақәас иаадырԥшыз, насгьы аицлабрақәа еиҳараӡакгьы иззырхаз. Иалшозар исҳәоит, ҳаиҳабы, ҳнапхгаҩы Руслан Кәыҵниа идҵала Аҟәа ақалақь ашколқәа, ашкол хәыҷқәа досу аус рыдызуло адҵа ҳаиҭеит, ҩыџьа-хҩы, иаҳа зхы бзианы иаазырԥшуа, иаҳа алеишәа иацныҟәо, иқәныҟәо, убарҭ рҩызцәа хәыҷқәа сзаажәга, срацәажәоит, рҭаацәа срыҿцәажәоит, иаҳзыԥшу рзеиҭасҳәоит. Ахәыҷқәа анидаҳгала анаҩс, ирзеиҭеиҳәеит Нижний Новгород аԥхынтәи военно-патриотический лагерь «Хочу стать десантником» ахьӡуп, убрахь рхы шдырхо, иҟоу аиндаҭрақәа зеиԥшроу, хыԥхьаӡарас ирымоу, насгьы анаҩс уаҵәҟьа парашют ҳәа изышьҭоу апарашют рымӷаҵаны иԥон ахәыҷқәа. Зегьы змыԥазаргьы, иԥаз рацәаҩуп иаҳа. Аԥхьахә ааныркылеит Аԥснытәи агәыԥ, Аҟәантәи ицаз агәыԥ, уаҵәҟьа ԥшь-гәыԥк ыҟан, Луганскынтәи, Белоруссиантәи, иара Нижний Новгород ақалақь ахаҭарнакцәа рхы аладырхәит. Ԥшь-гәыԥк рҟынтәи аԥсуа хәыҷқәа Аҟәантәи ицаз ҳаиҳабы раԥхьа днаргыланы, аԥхьахә аанкылан, Аԥсны ааигьежьит. Актәи аҭыԥ ааныркылеит, ааи. Даргьы ахәыҷқәа ҳрацәаҩит, даара иргәаԥхеит, избанзар, апарашиут ала ара уи залшара ҳамаӡам, ахәыҷқәа Ирзыгәаӷьыма апарашиут? Уи ишԥаҟаз, аҷкәынцәагьы аӡӷабцәагьы азыҟарҵон атеориа аганахьала, уи нахыс иара станок ҳәа изышьҭоу убраҟа рхы ԥыршәеит, иззалҵыз, зхы бзианы иаазырԥшыз, иара иахәҭаз, анормативқәа ззаҭаз, урҭ роуп инарышьҭыз. Згәабзиара иаҵанамкуазгьы ыҟан, згәабзиара иаҵанакуазгьы ыҟан, зегьы убырҭ зегьы аҳақьымцәа игәаҭаны ахәыҷқәа нарышьҭит. Аӡӷабцәагьы уҳәар ауеит, аҷкәынцәагьы рхы аадырԥшит, апарашиут аҟынтә иԥеит, даара иргәаԥхеит, уаҳа анысҭахым ауп рҳәеит, даара, уа иахьцазгьы дара ианаҳрацәажәон, аҩызцәа ҿыцқәа дырҳаит. Уаҟа иахьаҟаз, ара уажә уа иҟан убыза аимдаҭларақәа ара ҳара Аԥсны Лазертаг ҳәа зҿу. Уи ҳара ара Аԥсны иҳамаӡам, уаҟа ианнеи, уа ҩымш-хымш инарылагӡаны рҽазаарҵеит, аха егьырҭ аҳәынҭқаррақәа иҟақәаз урҭ ирыман иаҳа алшара рыҽԥыршәартә, избанзар дара ахьыҟоу ирыман, убри аганахьала хәыҷык ҳкоманда хәыҷык ирцәуадаҩхан, убра заҵәык ауп хәыҷык даҽакала рхы аадырԥшит, аха егьыс, зегьы ааицуҵар, актәи аҭыԥ рыман иааит. Аиааира амш ааигәахоит, шәышкол аҿы абри аныҳәа шәышԥаҽазыҟашәҵо, иаҳҳәап, иазгәаҭаны ишәымоу? Абри амчыбжь инаркны, нас абри Ҳамчыбжь иазкуп абри аныҳәа амш, абри амаҭәар аганахьала аиба иазкны, нас, ҳҽазыҟаҳҵоит, ахәыҷқәа иҳамоуп, нас, алшара иаҳгарц памятникқәа рахь, нас, аҳаҭгәынқәа рахь иаҳгоит, идҳарбоит, ирылаҳааӡоит, аветеранцәа ҳаарыԥхьоит, ирацәажәоит, уи даара ихадоу усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс абри ақалақь аҿы еицырзеиԥшу еицлабрақәак ҟалома? Аицлабра ҟалоит, уи аиааира мш. Аиааира мш аламҭалаз. Аԥсадгьыл ахьча сазыхиоуп ҳәа абри иаҳҳәаз 12-тәи ашкол аан имҩаԥыргоит, хәҩык аҵаҩцәа дасу ашколқәа рҟынтәи ркоманда ақәдыргылоит, хҩык аҷкәынцәеи ҩыџьа аӡӷабцәеи. Уаҟа уи аимдаҭлара уа иаанарԥшуеит ахәыҷқәа апневматика абџьарала ихысуеит, иҩуеит, артҟәацга дыршәуеит, мани уаҳа иҟоу абџьар аибыҭашьа, аимыхшьа, абри зегьы аамҭа иналагӡаны. Иаҳа ирласны иҟазҵо агәыԥ, акоманда, убырҭ нас аԥхьатә ҭыԥқәа рырҭоит, аиааира мш инадҳәаланы абри аҩыза аимдаҭлара мҩаԥаҳгарц ҳгәы иҭоуп. Даҽак мҩаԥаҳгар ҳҭахын, аха уажәы, избанзар ари аиааира мш инақәыршәаны даара ирацәоуп дасу иҳаду адҵақәа, абри иаҳа иманшәалан, иаҳа иуашәыран, убри иаҳа ҳҽақәыршәаны абри аҩыза мҩаԥаҳгоит, абри аиааира мш инадҳәалан. Инадҳәаланы. Ахәбатәи ашкол аҿы? Ҳара абри амчыбжь, абри амза ҳазҭалаз инаркны аҽазыҟаҵара ҳалагеит ашкол аҩныҵҟа парадҵас. Ахәыҷқәа ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа, акласс напхгаҩцәа ахәбатәи акласс инаркны абжьбатәи, аабатәи акласс аҟынӡа акласс напхгаҩцәа аус рыдырулоит ахәыҷқәа, ҳаргьы ацхыраара раҳҭоит. Уи, хымԥада, иабжьызгаз ҳашкол ахадеи завуч-организатор ҳаниҟоу Ииа Константин иԥа Џьапуа убри зақәҵара ҳарҭеит. Аветеранцәа ааҳаԥхьоит, аҭаацәа ааҳаԥхьоит, ахәыҷқәа иаҳа гәаҳәарыла ирыдыркылеит абри шьаҿеиқәшәала иныҟәаны, строевой ашәа ҳанизышьҭоу убри ҳәо, ҳаибашьра атематика иадҳәало хымԥада ашәақәа роуп ирҳәо, убас еиԥш имҩаԥаҳгарц ҳгәы иҭоуп. Шәара аруаҩ занааҭ алышәхит. Избан абри ахырхарҭахь шәхы зшәырхеи, изышәгәаԥхеи, ишԥаҟалеи убри? Саргьы ашкол санҭаз, абри аҩыза аимдаҭларақәа схы рыласырхәуан даараӡа. Иара уи адагьы сара саб аибашьраан дветерануп, абри иҩызцәа иара абри аҩны ианаауаз, ианалацәажәоз, ианахцәажәоз, иззын еибашьыз, иззын иаҳзааргаз абри ҳхақәиҭреи ҳхьыԥшымреи, абри аҩны иалацәажәон есымша, иара уи адагьы абри аибашьра иазкыз видеороликқәа, фильмқәа уҳәар, убырҭ даара срыхәаԥшуан, хадарас иалысхит. Абри ашкол саналгалак, абри абас арра ҵариурҭа сҭалап, салгап, сыԥсадгьыл азыҳәан абас амаҵ зулап ҳәа, иахьа уажәраанӡагьы убри саҿуп. Сара Тҟәарчал ашкол салгеит, ахәбатәи абжьаратә школ. Аҟәа имҩаԥысуа абри аиааира ҳәа изҿу абри октиабр амза анҵәамҭаз абри ахәыҷқәа ԥсшьара мш ианырышьҭуа есышықәса имҩаԥырго аимдаҭлара убра схаласырхәуан хышықәса, убри иналагӡаны абри сара бзиа избеит абри арратә маҭәа, иара иацу зегьы, иацнеиуа зегьы ишазнеитәу, ухы шымҩаԥугаша, убыс иналагӡаны абри гәаԥхара скын, уи иахьа уажәраанӡагь уа сауп. Ишԥаҟалои уи шәара шәзы занааҭ алхра? Арҭ еиҳа са саасҭа иқәыԥшқәоуп, сара аибашьра анеилга ушьҭа ашкол ахь сцеит, бжьышықәса схыҵуан. Нас ари зегьы сылала избазоуп аибашьра, ателехәаԥшрала избаз, насгьы. Убри аҟынтәи аҷкәынцәа ирацәаны иҭахеит сара сгәылацәа, даже нас Афганистан иҭахаз дыҟоуп, Џьумбер Хагба. Уи нас абри ацҳа Аҷандара, сара Аҷандара ашкол салгеит. Аци Аҷандареи рыбжьара убра ацҳа иҟарҵаз убра памятник ыҟоуп, шәнеихьоу сыздыруам. Убри аҟынтәи еиҳарак нас абри аибашьра аганахьала избаз, нас ашкол саналгагьы, аучилишье, ара ҳа ҳтәы, ара азеиԥштә училишье Аҟәа сҭалеит. Иаҳа нас убри ахырхарҭа еиҳа иалысхит сара сганахьала. Сашьцәа ҽара, нас, ауниверситет иҭалеит, аха сара убри иаҳа иалысхит. Бзиа ибаны. Иуадаҩӡами аруаҩ занааҭ? Иуадаҩуп, ишԥауадаҩым? Иуадаҩуп, аха зегьы ухы узнеироуп, уаиааироуп. Абри арҵаҩы изанааҭ ахь шәхы шәырхоит ҳәа шәыҟазма? Иаҳҳәап, уи аруаҩ изанааҭ ала шәхы еилкаауп. Схы сырхоит ҳәа сыҟаӡамызт, ари сара салагеит ари арҵаҩра ус 2008 шықәса инаркны, 7 шықәса инаркны. Аԥхьа аус сахьалагаз, 12-тәи ашкол, усҟан инженертә баталион ыҟан, «Маиак», убра ашкол аҿы салагеит аусура. Нас уи инаркны аҩбатәи ашкол аҿоуп аус ахьызуа. Заҟа шықәса ҵуеи? 15 шықәса аус зуеижьҭеи ашкол аҿы. Зегьы еицҵаны 15 шықәса ашколқәа рҿы аус зуеит. Сара аҩбатәи акласс сантәаз инаркны арра маӡақәа, агәыбылра шьҭысххьан, избанзар сашьцәа еиҳабацәа кыр исеиҳабуп, урҭ арра маҵзура рхыргон, рхыргоижьҭеи ԥыҭк ҵуан. Насгьы ҳҩыза ҷкәын ишиҳәаз еиԥш, аҩны ҳгәылацәа, мамзаргьы аибашьра зхызгаз ахацәа, саб иҩызцәа анаауаз, итәаны ианалацәажәоз, егьиуаз, еснагь зҿлымҳарала сазнеиуан, сзыҩуан, убылҵ ҳәа сарҳәон, аха иалҵӡомызт, ну, исыԥшаауан. Џьара сшазыӡырҩыша ак сыӡбон. Изхысҳәаауа, анаҩсан ашкол санҭала ашьҭахь, сашьцәа сырҿыԥшны, егьины ажәбатәи акласс саналга, Аҟәатәи азеиԥш ҵаҟаҵара аҵараиурҭа арратә ахь снеит, сҭалоит ҳәа, аха сықәра аҵанамкӡеит. Анаҩсан ашкол саналга ашьҭахь, аԥышәарақәа асҭан, аԥышәарақәа сҭиин, сҭалеит, сҭаацәа ирыздырӡомызт сышҭалаз амала. Аҵара анысҵа ашьҭахь, Баӷмаран артполк ҳәа, усҟан артполк ахьӡын, уажәы артиллерийская группа ахьӡуп, убраҵәҟьа арра маҵзура схызгон. Ашкол аҿы 2013 шықәса рзы аусура салагеит. Избанзар, усҟан Руслан Шьоҭа-иԥа Кәыҵниа иҭыԥан аус иуан Кәасқьыр Тимур Омар-иԥа. Убри убыс исыдигалеит, ухы ԥушәарц уҭахызар, игәаҳҭап, иалҵыр, иалҵит, иалымҵыр, иаҟаҳҵарызеи ҳәан. Афбатәи ашкол аҿы аусура салагеит, иахьатәи амш азыҳәан Асҭамыр аус ахьиуа. Афбатәи ашкол аҿы 5 шықәса аус зуит, анаҩсан ахәбатәи ашкол ахь сиасит, са сзылгаз ашкол ахь. Даараӡа аҭакԥхықәра зцу аус шәнапы иануп, хымԥада, аԥсадгьыл ахьчара, аруаҩ изанааҭ, иара убас иахьатәи аҿар аҵара-дырҵара. Сгәы иаанагоит уи шшәылшо, аиааира амш аламҭалазы гәазыҳәарас ишәымоу иаҳҳәап, насгьы иахьатәи ҳҿар ирабжьашәгарц ишәҭахи? Иара убри алагьы ҳдырраҭара ҳаркәшоит. Зегьы ирыдысныҳәалоит аиааира амш, агәабзиара, агәамч зегьы Анцәа ириҭааит, Анцәа даҳхылаԥшааит, еибашьра Анцәа иҟоумҵан, аҿар зызҳауа, аиндаҭлароума, аицлаброума, зегьы убри еиднакылоит, убри ҳазҿу ҳус зегьы дара ирызкуп, аҿар еиднакыларазы, бзиеибабара азыҳәаны. Иахьатәи аҿар, зны-зынла ҳанцәажәо ус ҳҳәалоит, ҳагәгьы аныҩбах ыҟоуп, апатриотизм рылоума, аԥсадгьыл абзиабара рылааӡоума? Ирылоуп зегьы, хымԥада, ԥхьаҟа иаҳгароуп ҳара, даргьы иҳадгылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Алиас иуҳәан еиԥш, аиааира амш инадҳәаланы, аиааира ҳзаазгаз, аџьабаа збаз, ԥхӡы зылҵыз, ашьа казҭәаз зегьы, зегьы, зегьы ирыдысныҳәалоит, агәабзиара рзеиӷьасшьоит. Анаҩсан ҳара иаҳдыруа, дара аҿар идҳарҵо, арра маҵзура рхыргара ианырхырго ирҵо, иаархәо адыррақәа иахьахәҭоу ахархәара рмоуртә еиԥш ишахәҭоу. Убриоуп сара Аԥсны жәлари аҿари зегьы ирыдыскыло. Абра сҩызцәа ишырҳәаз еиԥш, исымоу аҭагылазаашьа иналагӡаны иааиуа аиааира ду амш, ари иԥшьоу ныҳәа мшуп Аԥсны жәлар зегьы рзыҳәан, убыс сҳәар сҭахуп, иҭабуп ҳаиҳабацәа, ҳветеранцәа, аибашьраан ашьа казҭәаз, ахьыԥшымреи аиааиреи ҳзаазгаз, ирбаз аџьабаа, абри зегьы ззырбаз, абри зегь ҳара бзабаан раԥхьа ааирԥылартә еиԥш иаҳҵо убыс Анцәа иааиҵаат, иҭабуп идуӡӡан ҳаиҳабацәа, иаҳзаажәгаз ахьыԥшымреи аиааиреи шаҳмырԥхашьо агәра шәҳаргоит. Иҭабуп шәаргьы, Арун. Идуӡӡаны, Аруна, шәахьаашәыԥхьаз. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит саргьы, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Сара издыруеит ибзиаӡаны шәнапы иану аус даараӡа ихадоуп, аҿар иахьа аус рыдулара ус имариаӡам, уи иацу ауадаҩрақәа ыҟоуп, иҵегьы ирацәаны, урҭ зегьы шәырзааҭгыланы ишәымҳәаӡеит, хымԥада, аха шәус аҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп идуӡӡан. Иҭабуп идуӡӡан. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара иахьатәи «Ашкол иагу иабзоу», абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа. Бзиараз. Бзиараз. Бзиараз.